Комсомолка не горсеп тебе генерен саха сергер улхан камса хантерли бите тогом бе силын татта жаны сергете өрекөте олен белейте этлер. Тарехен аспот күрен нах кемнере санатта билинге чат очото осылларга айбут туппут жохон улехет жон сети хитин билисте. Жанна бурмистер вакапсиер. Эн комсомол мин жолум ген ыңырынын сердеппит очутоого төрөнө комсомолисттер аспыт күннөрү сөргүтен уотта күэстээх тыл көтөр муннагар түмүстүлөр. Бары да эдер саастырын эргитен үйлөнөктөрүн кытта көрсөн сүргөлийн көтөгүлөн үйлөнөн күрбүт сылларын агыннылар. Нан бакшы ботун жугон орарете. Жие барыта ботун жугунан тутулду бута. Эп, ону тыгарыха, ону чөркөк үлөхеттере, борустой үлөхеттере киренлери тижени барытын туппуттыры. Биг бес качыта барыта ботун жугунан тутулду бута. Ток бар баахына барыта ботун жугунан оңолду бута. Отчуларга сыйлай котоннору, сыйлай гараштары барытын суботун жугунан туппуттыры. Маргарита Лисовна Ахтар субботуньюктарын күйүнен бүтүн бөхөлөк дая аммата тутулду бута. Манна сүрбе икки ройонтан ыччат керен күлүүлэхти күлүлэбите. Сороктор саңа бөхөлөккө олоксуен Ухан тенийен билигин биги даялар бүтен кен тутта этеллер. Олоксуен ыччаттар териде кытне бәгыт ханыргытыр дүчі болуден. Қадыр оны че эдер бағай боламыды, ечі барға қайын, она чәккен екі хөбілі әбірақпынен барға бұтен деп, бұта қанттан ұжы таттыл ұғын, екіз дойды оңыштамыд ұжы олары бұд. Онтон жоқсоғын комсомолиға Дария Миронова бір нақтан үс тұңчаттан тақса литрен ұғын бастығынар кәкелергер кейрен ағу ғансыллағы олимпиадаға барар путевканан нағырадыланан тұрар. Комсомол көгілігінен бар бұта, комсомол қоға беті болар мен бағар олықты, ана бұтын атын әме бағар атын жыл қазақ болым. Комсомол білімдеген бұл туақтар бұн көрсен, аға вердім, рүкку береді, білге хаджабыд, білгіл әбіт жаннар бұн көрсен. Тірәхәңі бұлатыған ұтчаттары түмсі әйгі тәлбет арты қытнан аяннан, дойды бұт таты бұт түхігір күйіс бүтін аны бүтден андағыр тылдыра аға сағаста ақтары долғытта өртті. Жанна Бурмистрова, Константин Карякин, Сақа телевидениеті, Тат.